Syn mi się urodził! Robotnik i opiekun świętej rodziny. Ja wszystkiego go nauczę. Józef to stare i mocne imię. Do lasu chodzić będzie ze mną. I wszystkiego go nauczę. I tak jak święty Józef, cieślą przecież był. Na robocie w drzewie znać się będzie. A najbardziej to na drzewach. Które do czego się nadaje. O, że dąb twardy. Że lipa miękka do rzeźbienia się nadaje, albo modrzew do robienia kościołów, tak jak u nas, modrzewiowy. No o, przecież. No patrz na ojca. Dzieciak dopiero co się urodził, a ten go już do lasu będzie brał. Przecież mówię, że Jan mu będzie na imię. Po moim dziadku, po Janie Dębniaku. No i po mnie, Janinie, a ten swoje. A jakie imię wybraliście dla swojego dziecka? A ksiądz, jak taki mądry, to niech sam powie, jak ma na imię. Bo wszyscy tylko ksiądz Nita i ksiądz Nita. A jak na imię, to nikt nie wie. No właśnie, jak na imię, to nie wiedzą. No to jak? Ja nazywam się Nita Józef! O! No, to pod Józeczka! Będę grał Józefa. Będę mówił jego słowami, chociaż po swojemu. Wypożyczę mu na ten moment moje ciało, mój głos. Wszyscy przecież podobno z różnych osób się składamy. Mówią, że najbardziej to przypominam jego. Pojawię się dopiero później. Na razie muszę trochę dorosnąć.
Gdzie jest Janek? Janka szukaj, ta Matko Święta. No, 2 lata tylko, no, gdzie on poszedł, Matko Święta? Cholera jasna, pewno na te polane, bo nas w Soto ostatnio chodziliśmy. Cholera jasna, albo za cyganami poszedł, bo on tak muzykę lubi. A oni ostatnio do Białego Rana grali. O, tak, no. Jednego do lasa, drugi na muzykę. A to takie grzeczne dziecko było, Matko Święta. Zbierzcie się wszyscy, Józia małego, Józka. Szukajcie w lesie, w lisinach, na Sowiej Górze. Szukajcie. Na Sowiej Górze, Matko Święta. Przecież tam tyle jeszcze nie wypałów zakopanych, a może nawet jeszcze jakie partyzanty tam pomieszkują? Matka, jakie partyzanty! To już przecież 5 lat po wojnie, tak? Ja na sobie górę lecę. Pracowałem tam w kopalni, to ja znam te tereny. Zbierzcie się wszyscy, Józia małego, Józka. Szukajcie w lesie, w lisinach, na sobie górze. Szukajcie! Na sobie górę. Na sobie górę. A to ojca wina jest! Bo go do lasu nauczył chodzić, no. Wystarczy, że wiewiórkę przygarnął, że sarna w domu mieszka. A tu jeszcze te cygany. Oj, Boże kochany! Zbierzcie się wszyscy, Józia małego, Józka, szukajcie w lesie. No ale jakże tak, no. No jak to dziecko, takie małe tamby aż doszło. A może jakie wilki? Albo lisy. Tyle tego wszystkiego po lasach się szwenda, a tu jeszcze te cygany. Oj Boże kochany. Okazało się, że podczas, kiedy cała wieś małego Józka szukała, w lesie, w lisinach, na Sowiej Górze, to on taki malutki, 2-letni, zasnął sobie w domu pod obrazem świętej rodziny. I odtąd udarło się, że taki spokojny, bardzo spokojny, no tylko czasem gdzieś się zagubił. Bo innym razem znowu... Lucek! Lucek, no co ty? No mokrego Janka na rękach niesiesz, no... Co to dziecko takie mokre z rana? Ty, Jaśka, Bogu dziękuj, że żyje. Wycieraj go i pod kołdrę. No ale co się stało? Szkoda gadać. Wracamy z chłopami. Po 3. zmianie. Z huty. A tu nagle ktoś woła. Lucek, Lucek, dziecko ci się topi. No, patrzę z mostu w dół rzeki, a tam nasz Józek w białej koszulinie do rzeki wchodzi. No, nawet kurtki z ciebie nie zdarłem, tylko od razu do rzeki wskoczyłem, żeby dzieciaka wyciągnąć. Co się strachu najadłem, to moje. A ty już lepiej nic nie mów, tylko mi mleka ciepłego daj, albo kielicha lepiej. I miskę z gorącą wodą na nogi, bo całe mam przemarznięte. No i po coś ty, Jasiu, do tej rzeki chodził? Taki grzeczny, no, taki spokojny, a tak do czasem co najdzie, jaki diabeł mu pod skórę wlezie, czy czort wie co, no. Zenek to od małego niedobry. Ciągle gdzieś w lesie, ciągle coś zbroi, to już się człowiek przyzwyczaił, że niedobry. No ale ten, no taki grzeczny, taki spokojny, no. A nagle takie rzeczy, no takie rzeczy. Do kościoła trzeba iść. Na mszę trzeba dać. Może niech go unita tym kropidłem pokropi, żeby z niego te pomysły wylazły. Patrz, Lucek, ktoś pod chałupę zajechał. Ale to nie do nas na pewno. Matko Święta, to czarna Wołga jest. A w środku jakiś taki facet elegancki.
elegancki w garniturze i z kwiatami. Matko Święta, on tu idzie do nas. On tu idzie do nas. Przyjaciół, po prostu Kazik, rany boskie, Kazik, rany boskie, Kazik. No Jaśko, no pan tam co, no kiełbasę, chleba, o patrz no, i czego tam jeszcze, no taki gość, sam towarzysz za... Muszę ci powiedzieć, że daleko zaszliście. O, daleko, no. Pogadamy. Ale że to ten sam co w gazecie, no. I co on tak z ojcem tam gada i gada? Same sekrety tylko. O, i tylko im kiełbasy przynieś, żeby chociaż to z tego było, a nie samo gadanie. O, żeby nasze chłopaki co z tego miały. Albo my. To mówisz, Józef, że już dwóch wnuków macie. I trzeciego w drodze. No pięknie. Będę o was pamiętał. A ten, co wam się o mały włos w rzece nie utopił, no to jak ma na imię? Józek! Janek! No to jak w końcu? Józef po dziadku! Dobre imię, mocne imię, tak jak współtwórca Wielkiego Października, budowniczy potęgi Związku Radzieckiego, wielki chorąży pokoju i ukochany wódz całej postępowej ludzkości, a nadto wielki przyjaciel narodu polskiego. Towarzysz Józef Wissarionowicz Stalin! Brawo! Brawo! Zaczynamy! Brawo! Brawo! Nie jest Związek Radziecki! Ksiądz proboszcz, co nam kościół z Gombrowiczami wybudował, to też Józef mają na imię. To niech będzie już, że Józef. To ja pójdę zobaczyć, czy się Janek znowu gdzie nie zgubił. No, Józef. Ja o tym kościele nic nie słyszałem. No, ale zostawmy to. Lepiej się przygotujcie. Jutro ekipa filmowa przyjedzie na Hudę kręcić film. I na młotkownię też zajrzą. A ty? Lucek? Słyszałem, że przy wielkim piecu robisz. No, zuch, chłopak! Zuch! Dzięki.
dzięki takim ludziom jak wy Polska Ludowa rośnie w siłę. Czuć socjalistyczny duch, duch! A będzie to pierwszy film o hucie w naszej nowej, powojennej, komunistycznej Polsce. No, do widzenia. Wylataj się! Aha! Niech żyje Związek Radziecki! Następnym razem cię odwiedzę w tym domu! Ostrowcu! Ty! I żonę Mariannę pozdrówcie. Przyszedł, wyszedł. No i co to za film? O jakim on filmie mówił? Albo Jaśka, w filmie grać będziemy. Może. A może na ekranie, na akordeonie im zagram, no? Jaśka, no, no ty pomyśl, Jaśka. Jaśka, przynieś tutaj kiełbasy i wódki.